Ni nthawi ya nkhani kuno ku MBC ndipo muli ndine Romeo Umali. Koma poyamba nayi mitu yake. President Dr. Lazarus Chakwera komanso Madam Monica Chakwera alembetsa mukaundula wa 40 wa chisankho cha chaka chamawa. Mfumu ya mzinda wa Lilongwe yapempha anthu okhala kumeneko kuti apitirize kukhala mabata ndi kulolerana. Ndipo dziko la Malawi akuti kuchita bwino pokwaniritsa ndondomeko zothandiza kulimbana ndi AIDS. Munkhani yathu yoyamba, mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera komanso Madam Monica Chakwera alembetsa nawo mukaundula wa 40 pa sukulu ya Malembo m'boma la Lilongwe. Dr. Chakwera walembetsa pamene anachititsa misonkhano yoyimayima m'boma la Lilongwe. Mtsogoleri wa dziko linoyo wapempha anthu kuti akalembetse mwamsanga kuti adzavote ndi kuthandizira boma kupitiriza ntchito zachitukuko zimene zingatukule umoyo wawo. Beatrice Mwape wadza ndi ripoti. Poyankhula pa misonkhano yake yoyimayimayi pomwenso anakalembetsa mukaundula wa voti, Dr. Chakwera wati boma lake likuchita zitukuko zosiyanasiyana kuti anthu akhale odzidalira paokha. President yu wati ichi nchifukwa chake akupereka ngongole za NIF komanso ndalama kudzera ku ntchito amtukula pakhomo kuti anthu apindule polima komanso kuchita bizinesi zomwe zingawathandizire pakhomo pawo. Mtsogoleri wa dziko linoyo walimbikitsa anthu kuti akalembetse mkaundula wa voti ngati momwe achitira kuti adzakwaniritse kusankha anthu amene akufuna kuwatsogolera kudzera pa chisankho cha chaka chamawa. Dr. Chakwera wati izi zithandiza kuti ntchito zachitukuko zomwe zikuyenda bwino monga kukwera kwa mitengo ya fodya, zitukuko za misewu, madzi komanso magetsi mwa zina zipitirire. Ineyo ndili ndi mwayi kuti First Lady ndine te mavoti athu awiri akachitika chifukwa choti talembetsa. Ufulu umenewu ni wa aliyense. Sitinenanso kuti kuvotera ndani koma ifeyo ndiye sitingakubisireni. Koma takondwera ndipo tulimbikitsa aliyense kuti akalembetse. Ngati zaka nzokwanira asalekere ufulu umenewo wena ndi wa aliyense akachite zimenezi chifukwa ndi mwayi wawo, ndi ufulu wawo, ndi mphamvu yawo. Ndipo akaonetse kuti tufuna atsogoleri akhale ndani. Pa misonkhanoyi mafumu akuluakulu monga Mbwatalika, Kalolo, Khongoni, Kabudula komanso Njewa anayamikira Dr. Chakwera chifukwa cha ntchito zachitukuko zomwe akugwira ndipo ati ndi mtsogoleri wa masomphenya. Ena mwa anthu omwe ayankhula pa misonkhanoyi ndi mlembi wamkulu wa MCP a Richard Mwendo Banda, wapa mpando wa MCP mchigawo chapakati a Zebron Chilondola, nduna yoona zosamalira anthu a Jean Sendeza komanso nduna yoona za migodi a Monica Changanamuno. Mtsogoleri wa dziko linoyo anayima ku mpingu kwa Nsundwe, kwa Chibungo, ku Nkoko, ku Kasiya, kwa Malembo, kwa Kabudula, ku Nsalu, kwa Nakuwawa komanso pa 4 Ways ku Airwing m'bomali. Bungwe la MEC lili mu gawo lachitatu lolemba anthu mukaundula wa voti ndipo kalemberayu akuchitika m'maboma a Mzimba, Lilongwe, Mangochi, Chikwawa, Nsanje komanso Mwanza ndipo adzatha pa 11 Disemba. Amalawi akuyembekezeka kuponya voti pa chisankho chomwe chichitike pa 16 Septemba chaka chamawa. Beatrice Mwape, MBC, Lilongwe. Inkosi ya makosi Mberwa yachisanu ya mboma la Mzimba yapempha anthu kuti akalembetse mkaundula wa mavoti kuti adzakhale ndi mwayi osankha atsogoleri amene akuwafuna pa chisankho cha chaka chamawa. Inkosi ya makosi Mberwa yachisanu imalankhula izi pa sukulu ya primary ya Edingeni mboma la Mzimba pamene inapita kukalembetsa pokonzekera chisankho cha pa 16 Septemba chaka chamawa. Alex Mwangosi walemba ripoti limene akuwerenga ndi Chimwemwe Mirulu. Bungwe loyendetsa zisankho mdziko muno la Malawi Electoral Commission layamba kalembera wa zisankho mu gawo lachitatu la ntchitoyi m'maboma ena kuphatikizapo Mzimba. Pozindikira kufunika kwa ntchitoyi, inkosi ya makosi Mberwa yachisanu ya mboma la Mzimba inapita ku sukulu ya primary ya Edingeni kukalembetsa tsiku loyambirira. Poyankhula italembetsa, mfumu ya ngoni ya ku Mzimbayi inati mpofunika kulembetsa mwaunyinji chifukwa ndi ufulu wa aliyense kuponya voti. Kubwera kwanga kwa siku loyambirira la kulembetsa ku Mzimba
ndimangofuna ndipereke chitsanzo kwa anthu amene ali oyenera akuzapanga register kuti abwere kusapanga register. Chifukwa mukapanga register ndi pamene atha kukhala ndi mphamvu yozasankha mtsogoleri amene akumufuna kuti atsogolere dziko lino. So wina aliyense ndi udindo wake ndipo akuyenera kukwanirisa kubwera kusapanga register. Kusapanga nawo kalembera akaphonya kalembera sazakhala ndi mphamvu yawo yozavotera nthawi yokuvota kakwana chaka chamawa. Poyambirira wachiwiri wakale kwa mtsogoleri wa dziko lino Akhumbo Kachali nayenso anakalembetsa. Mawu awo Akachali anapempha anthu kuti akalembetse popeza ntchitoyi imayenda mofulumira kwambiri. Choyamba ndine kuti ndi ameme Amalawi wonse muno Malawi amene zaka zawo zakwanira kuti atha kuzavota akalembetse kuti azavote, chifukwa akapanda kulembetsa sazavota. Ndi ndikuwapempha Amalawi tiyeni tikalembetse. Ineyo ndabwera tsiku loyambira leni kuti mwina ndikhale ngati munthu wachitsanzo kuti tiyeni tikalembetse. Ndi ndikuwapempha Amalawi anzanga onse kuti ayesese apeze mpata azalembetse ndipo sizikutenganso nthawi. Mmodzi wa akuluakulu oyang'anira ntchito ya zisankho Carol Banda analangiza anthu amene alibe zitupa zaunzika kuti akalembetse chifukwa ogwira ntchito ku bungwe la NRB akupezeka pamalo onse olembetsera kuti azithandiza anthu otere. Chabwino kwa anthu amene alibiretu chitupa chaunzika m'masenta angapo akhazikitsidwa ndi bungwe limene limalemba anthu unzika kumene angathe kukwanitsa kupita kukalembetsa. Akalembetsa kumene koko akuyenera kupatsidwa nambala ya unzika pachizungu timati national ID number. Akapatsidwa nambala imene akhoza kukwanisa kubwera pa senta imene ameke akulemba anthu ngati ovota kuzalembetsa kupanda vuto lililonse. Gawo lachitatu lolemba anthu mkaundula wa mavoti linayamba pa 28 Novembala ndipo pali chiyembekezo choti lidzatha pa 11 December 2024. Mfumu yayikulu ya mboma la Msanje Malemya yapempha anthu amene akuyenera kulembetsa mkaundula wa voti kuti akalembetse mwaunyinji kuti adzavote pa chisankho chimene chidzachitike chaka chamawa. Mfumuyi inati kuvota kumapereka ufulu kwa aliyense kuti asankhe munthu yemwe akumufuna pa maudindo. Iwo amalankhula ku Msanje pamene amatsogolera anthu kuti akalembetse mkaundula wa chisankho. Ine ngati Senior Chief Malemya ndafuna kuti ndikhale chitsanzo chimene tikupanga nchokuti tifuna ati ameme anthu kuti alembetse. Kulembetsa kuphindu lake ndi chani? Mukalembetsa mumatha tsopano kukhala ndi ufulu osankha kansala amene angatithandize, osankha MP amene angatithandize, ovoteranso mtsogoleri wa dziko amene angatithandize ngati ife anthu aku Msanje. Ndifuna ndipemphe anthu ku madera ena. Tamva kuti voting exercise yayamba kuno ku Msanje, ku Chikwawa, ku Lilongwe. Ndipemphe anthu kuti chonde tiyeni titulukeni. Masenta ndithokoze kwambiri ameki. Ine ndakhala just 5 minutes chilichonse ndamaliza. So sizikutenga nthawi. Chonde chokani ku nyumbako 5 minutes yokha mukha mutamaliza mwalembetsa. Ndipo ameki ulendo uno ndifuna ndi atayire kantengo chifukwa chokuti ndondomeko yawo ayikonza mwa ukadaulo wapamwamba umene munthu sukuyeneranso kapena ukhale nthawi yayitali uli pa mzere. Ukafika sizikuchedwa. Ndiye ndikupempheni ku Chikwawa, kuno ku Msanje, kwa Ndamera, kwa Chimombo, kwa Tengani, ku Makhanga, ku Fatima, chonde tiyeni tituluke tikalembetse. Chifukwa tikalembetsa pamene tsopano tikhale tsopano ndi mphamvu ndi ufulu osankha ma MP oti atiyimirire abwino, makansala abwino, komanso mtsogoleri wa dziko amene ife tikuona kuti ameneyo apitirize atitsogolere. Konsolo ya mzinda wa Lilongwe yapempha anthu mdziko muno kuti apitirize kusunga umodzi ndi mtendere. Mfumu ya mzindawu Esther Sagawa aunikira zakufunika kokhala ndi mtendere komanso chitetezo mdziko. Iwo alankhula izi ku Lilongwe pa ulendo wa ndawala wa chaka chino opititsa patsogolo mtendere. Caroline Kishos ali ndi ripoti. Ulendo wa ndawala wa chaka chino opititsa patsogolo mtendere unayambira mkati mwa taoni ya Lilongwe mpaka ku City Center. Akuluakulu a konsoloyi pamodzi ndi mabungwe osiyanasiyana anali nawo pa ulendo wa ndawalawo.
Poyankhula pa ulendowu, mfumu ya mzinda wa Lilongwe a Esther Sagawa ati ulendo wa ndawalawu upititsa patsogolo ubale pakati pa mzika za dziko lino ndi asilikali a Malawi Defence Force. Kuyenda kumene kwayendedwa lero kungotanthauza kuti ifeyo ngati nzika zokhala muno mu Lilongwe komanso abale athu amene ali a MDF amene timawaona akugwira ntchito zosiyanasiyana muno mu dziko lathu zikungosonyeza kuti ndife amodzi komanso iwo akutithandizira pobweretsa mtendere komanso pokhazikitsa bata ndi mtendere mu dziko lathu lino. Kuyenda kumene kumangotanthauza kunena kuti pali ubale wabwino pakati pa iwowo ndi ifeyo ngati anthu okhala muno mu mzinda wa Lilongwe. Zimenezi sizinayambike lero, zidamba kuchitika kalekale pa nthawi ya Kamuzu. Mmodzi mwa akuluakulu ku MDF ku Kamuzu Barracks, Lieutenant Colonel Richard Maulana wati ulendowu ndi njira imodzi yoonetsa umodzi mwa udindo wawo poteteza anthu mdziko muno. Ubwino wake wa zimene zachitikazi ndizonena kuti 1 zimapangitsa kunena kuti ngati asilikali ife tikhalese anthu okhudzika kumanena kuti ndife mbali imodzi ya ma-communities amene tikukhala ngati komanso zimatikumbutsa udindo wathu umene tili nawo ngati asilikali poteteza abale athu, poteteza madera anthu amene akukhala madera osiyanasiyana. Ulendo wa ndawala opititsa patsogolo mtendere unayamba kuchokera mu ulamuliro wa Dr. Hastings Kamuzubanda. National Defence College NDC ya asilikali a dziko lino pamodzi ndi bungwe la Malawi Communications Regulatory Authority MACRA atsindika zakufunika kwa maphunziro achitetezo pa masamba amchezo pothana ndi mavuto amene akudza kamba pa masambawa. Ndi zambiri mu ripoti limene walemba ndi Tiyamike Kamanga ndipo akuwerenga ndi Emmanuel Chikonso. Poyankhulapo pa mkumano ku Lilongwe, mmodzi mwa akuluakulu a asilikali Brigadier General Dan Kuwali ananena kuti ndikofunika kuti pakhale mgwirizano maka pokhwimitsa chitetezo cha mdziko pa masamba amchezo, ponena kuti makina atsopanowa akhoza kugwiritsidwa ntchito moyenera komanso molakwika zomwe zitha kubweretsa mavuto osiyanasiyana. Artificial intelligence ndiyo tikhoza kuyigwiritsa bwino komanso ukhoza kuyigwiritsa molakwika. Ndiye tikufuna tione kuti kodi ubwino wa artificial intelligence ndotani, tizigwiritsa bwanji, kuipa kwake ndikotani, ndipo tingakupewe bwanji. Nkona takhala panopo kuti makadaulo artificial intelligence atithandize kuti tione kuti technology tizigwiritsa mwaubwino komanso tisamayigwiritse molakwika. Mkulu wa bungwe la MACRA Daud Suleiman ananena zakufunika koyika mu silabasi ya maphunziro za artificial intelligence, ponena kuti izi zithandiza mzika kuti zidzitha kumvetsetsa ziopsezo zomwe zikunkachulukira pamene iwo ali pa masamba amchezo pa internet. Nkhani imene ya AI, nkhani zimene za digitals ndi zinthu zimene zangobwera kumene kwatosefe ndi zinthu zoti tiphunzirira kumene, ndiye tikuyenera kuti tizikhala pa malo amodzi kuti tizimvetsetsana ndi cholinga chakuti tikamabweretsa malamulo kapena tikamabweretsa zina ndi zina zokonza dziko lino tizipanga zinthu zimenezi ndi cholinga chakuti tikukonza Malawi amene atha kumagwiritsa ntchito bwino makompyuta komanso Malawi amene makompyuta sakopseza anthu athu. Asulemani amema anthu kuti adzisamala za chitetezo chawo pomwe akugwiritsa ntchito makina a intaneti ndi cholinga chofuna kuchepetsa chiwerengero cha milandu yomwe akumalandira pansi pa nthambi yawo yapadera ya MACRA Emergency Response Team potsatira nkhanza zochitika pa masamba amchezo komanso pa intaneti zomwe zimakhudza kwambiri anthu osiyanasiyana odziwika bwino komanso boma. Nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC. Tiye tionenso mitu yake. President Dr. Lazarus Chakwera komanso Madam Monica Chakwera alembetsa mukaundula wa 40 wa chisankho cha chaka chamawa. Mfumu ya mzinda wa Lilongwe yapempha anthu okhala kumeneko kuti apitirize kukhala mabata ndi kulolerana. Ndipo dziko la Malawi akuti kuchita bwino pokwaniritsa ndondomeko zothandiza kulimbana ndi AIDS. Popitirira nkhanizi, mlembi wa mu ofesi ya President ndi nduna Colin Zamba
wapempha mtundu wa Malawi kuti adzifunirana zabwino wina ndi mnzake kuti ntchito zachitukuko zipite patsogolo. Maizamba apereka pempholi ku Blantyre pamwambo omwe m'busa komanso mlembi wakale wa mpingo wa sinodi ya Blantyre pansi pa mpingo wa CCP m'busa Dr. Billy Gama amalandira ulemu wa uprofesa. Zambiri mu ripoti la Kumbukani Phiri. M'busa Dr. Billy Gama walandira ulemu kuchokera ku sukulu ya ukachenjede ya University of Lagos ya mdziko la United States. M'busa Professor Billy Gama omwe amatumikira mpingo wa CCP akhala kuchita maphunziro mbali ina akutumikira Khristu ampingo. Muphunziro lawo lapadera m'busa Professor Gama amaunika ubale wa mpingo ndi boma. Poyankhula ndi MBC Gama atsindika za ubale wabwino pakati pa mpingo ndi boma. Ndikumva kukoma kuti 10 years ago ndinapeza PhD yanga imene ili qualification yayikulu kumbali ya academic. Ndiye leronso ndapeza title ina ya ulemu kwambiri ya uprofesa. Ndamva kukoma tu kwambiri koma tionyadisa uprofesa odo wachokera kunja Aikeni Institute of Leadership Institute komanso Lagos University ku Florida. Sometimes munthu ukhala ndi mfulu ku dziko la kwawo mwina sena nkumati ndi Billy Gama mwakhala professor yenda kala ena kuwala kwa akuona from a distance lero ndine di professor ndito. Wa president ndi nduna Michael Nzamba omwe anali mlendo olemekezeka kumwambo apempha Malawi kuti azifunira zabwino wina ndi mnzake kuti chitukuko chipitirire m'magawo siyanasiyana. Mpingo ndife boma teno magwira limodzi fatonse tugwirira anthu omwe wali boma likuthandiza ndi omwe osamakhala akhristu m'matchalichi. Pali zinthu zambiri tikudziwa kaya pali mavuto osiyanasiyana zinambira lundi COVID chifukwa cho dziko lonse lapansi lidasokonezeka chifukwa cha COVID. Nkudzabwera nkhondo ya Ukraine ndi Russia inasokonezaso zinthu. Koma pa dziko lathu lino tayi president wathu anatipatsa nditu masomphenya kuti dziko lino lisute tichite chani. Ndipo zimene zayambika tatha COVID chifukwa COVID tinatenga zaka ziwiri kenako kobwera cha masayikuloni mphepo za mkuntho zasokonezaso. Koma be munchipirikiti chimenecho anakhalabe iwaja masomphenya atalunjika kuti tikhale ndi magetsi mdziko mukafufuza lolo pa Zambia magetsi sali ngati kuno mwina 2 hours yokha pa tsiku lonse kukhala ndi magetsi. Ife tili nawo magetsi mukafufuza mona njanje yayamba sitima 41 years kupeza kuti ife pano talandira sitima. Dzana ali amasekelera ku mchinji kumene kuso ka trial kafika kochita test kusonyeza kuti chitukuko zinthu zikuta zikuyenda. Enanso mwa anthu amene anafika kumwambowu ndi kuphatikizapo mneneri wa mpingo wa Enlightened Christian Gathering Jesus Nation Shepherd Bushiri komanso mlangizi wa president pa nkhani za chipembedzo m'busa Brian Kamwendo mwa ena. Kumbukani Phiri, MBC Blantyre. Maiko pa dziko lonse lero amaganizira za matenda a AIDS. Tsigoli analikhazikitsa mu chaka cha 1988 ndi cholinga chodziwitsa anthu za kuopsa kwa matenda a AIDS. Mutu wa mwambo wa chaka chinowu ukukhudza kulemekeza ufulu wa aliyense pa nkhani ya matenda a AIDS. Pakadali pano bungwe loona za umoyo pa dziko lonse la World Health Organization lapempha atsogoleri a maiko kuti aonetsetse kuti ufulu wa anthu wopeza thandizo la kuchipatala pa matenda a AIDS ukulemekezedwa ndipo kuti ntchito zothetsera mliriwu zikulimbikitsidwa. Dziko la Malawi kuphatikizapo ndi maiko onse apa dziko lonse nalo likukumbukira za tsikoli. Dziko la Malawi lagwira ntchito yotamandika pochepetsa kufala kwa matenda a AIDS, kuchepetsa kufala kwa matenda a AIDS kuchokera kwa amayi wapakati komanso kupita kwa mwana komanso kupereka mankhwala otalikitsa moyo kwa anthu amene amapezeka ndi HIV. Ndipo dziko la Malawi akuti likuchita bwino pokwaniritsa ndondomeko ya UNAIDS ya 95-95-95. Komabe kumwa mankhwala mwa ndondomeko kudakali vuto lalikulu pakati pa achinyamata. Akatswiri za umoyo ati pakufunika thandizo lokhazikika limene likulunjika kwa achinyamata kuti athandize polimbana ndi kachirombo ka HIV pakati pa achinyamata ochita zogonana. Everest Ching'ambe ali ndi nkhani yonse. Mchaka cha 2021 nkhondo yolimbana ndi HIV ndi AIDS idalimbikitsidwa kwambiri kutsatira kukhazikitsidwa kwa dongosolo latsopano lotchedwa 95-95-95 lomwe bungwe la UN linakhazikitsa.
pansi pa ndondomekoyi chiyembekezo ndi chakuti maiko omwe ali m'bungwe la United Nations UN kuphatikizapo dziko la Malawi aonetsetse kuti anthu 95 pa 100 aliwonse omwe ali ndi kachilombo ka HIV akudziwa momwe alili, anthu 95 pa 100 aliwonse omwe akudziwa kuti ali ndi kachilomboka akulandira chithandizo, ndipo anthu 95 pa 100 aliwonse omwe akulandira thandizo la mankhwala ali ndi chitetezo chokwera. Zaka zitatu tsopano zadutsa. Kodi dziko la Malawi lili pati ndi ndondomekoyi? Pafupifupi anthu 1 miliyoni m'Malawi muno ali ndi kachilombo ka HIV, ndipo mwachiwerengerochi opitirira 400,000 ndi achinyamata azaka zapakati pa 15 mpaka 39, zomwe zikusonyeza kuti dziko lino likuyenera kuchitapo kanthu pofuna kuteteza anthu a mzaka zimenezo ku HIV. Francis Mabedi wa bungwe la National AIDS Commission NAC, iye wati pakadali pano dziko lino likuchita bwino pa ndondomeko ya 95 pakati pa achinyamata. Chiwerengero cha achinyamata ndi chokwera chifukwa anthu 80 pa 100 aliwonse ndi achinyamata mdziko muno. Tofunikira kwambiri sankhweni chena sengi limafunga kuti lithe lisamakhalepo pa level iliyonse ndi achinyamatawo kandi akuluakulu komanso tionesera kuti khala nawo tathandizire ndithu amene timasapasa chisamaliro kandi makolo kandi anthu amene covid kuti mwana wawo ndizayang'anira zapasa chithandizo choyenerera komanso timaonesesa una kuti tipange maclub kapena maclub una kuti achinyamata okhaokhaja amene ali achoncho kuti azitha kumacheza kumalimbikisana kumakambirana nkhani zosiyanasiyana zona kuti zalipitisa patsogolo moyo wawo. Komabe kupeza thandizo lokhudzana ndi kachilombo ka HIV kukadali kovuta pakati pa achinyamata. Mkulu woona za umoyo m'boma la Blantyre, Dr. Gift Kawalazira, wati mmene zipatala za mdziko muno anazimangira sizipereka zinsinsi kwa achinyamata. Zipatala zathu zambiri zinamangidwa kalekale matenda amene wasanabwere, ndi zambiri zilibe ndithu malo abwino okhazikika otakhoza kuwayang'anira bwino kuwalandira bwino achinyamata amenewa. Ndapeza kuti pena ndi penabe akhangata kukumanabe ndi anthu akuluakulu masakumana mwina ndi ana, chimene chimakhanga chimatibwezera mbuyo pang'ono, koma ndi chikhulupiriro kuti kutsogoloku ndithu tikamamanga zipatala zina kapena kuonjezera zipatala zina ndiye kuti nkhani ngati zimene titha kuziganizira bwinobwino kuti bwina aliyense tithe kufikira moyenerera. Zomwe zimabweza mbuyo achinyamatawa. Ngakhale kuti omwe apezeka ndi kachilombo ka HIV amapatsidwa nthawi yomweyo mankhwala ochepetsa mphamvu ya kachilomboka, si onse omwe amatsatira ndondomeko ya chithandizo. M'madera ambiri akumidzi kupene zipatala zili kutali kwambiri, ena amasiyira panjira kumwa mankhwala. Kugawa makondomu nthawi zina kumakhala kusakhazikika, zomwe zimapangitsa kuti achinyamata azigonana opanda chitetezo. Komanso thandizo la mankhwala odziteteza atangogonana, post exposure prophylaxis PEP, ndi odziteteza asanagonane, pre-exposure prophylaxis PrEP, zikumavuta kupezeka makamaka m'madera akutali. Dr. Rose Nyirenda, yemwe ndi mkulu woyang'anira za HIV and AIDS mu nduna wa zaumoyo, wati achinyamata ambiri akukumana ndi mavuto omwe akuchititsa kuti azisira kumwa mankhwala panjira, zomwenso zikungosonyeza kuti pakufunika achipatala ona za m'malingaliro omwe azilondoloza achinyamata oterewa kuti ayambenso kumwa ma ARV mwa ndondomeko. Vuto lina malinga ndi omenyera ufulu wa zaumoyo Maziko Matemba ndi kusowa kwa uthenga oyenerera wa matendawa, zomwe zikuchititsa kuti achinyamata azipanga zisankho zambiri mosazindikira. Oti ngatali ndi foni ndikuti akusomuna kumuyendera kwa chipatala kwatenga kwa mweza kenako ndikuntumizira mauthenga aja pa foni kuti angodziwa kuti pano kuti bwanji ndikumpanga counseling. Ndi ma innovations kapena njira zina zimene ifeso tikupanga mungisa boma chapasipasi kuthandiziraso kuti muliri wa HIV omwewo una kuti anthu amaenda ulendo otali alibe ndalama komanso ali mavuto osiyanasiyana. Fakali vuto napo kuti anthu amampa mankhwala koma samapakayizesa valolodi ndi mavuto sanali ati ndi anthu zisamadziwa kuti ndapanga improve kama ndapanga improve komanso pafuna counseling. Fa ukakati valolodi yako yachepa anthu ena amaona ngati achira ndi mwabwera so ena achipembezo kumana kuti iye amene ndamuchiza alibe chani alibe kachilombo fana zina khali valolodi kuti bwino even kuti ukayizesa nthawi zinapeza kuti ikuoneka negative koma suti negative kwa kumwa mankhwala. Ngakhale kuti dziko la Malawi likuchita bwino
pa ndondomeko ya UNAIDS ya 95 pofikira 2030 pali zambiri zomwe zikuyenera kuchitika kuti Malawi achepetse ndi kuthana ndi kachilomboka. Pakuyenera kukhala chisamaliro chochuluka komanso ndalama zomwe zingathandize dziko lino kuteteza ndi kutukula miyoyo ya achinyamata ku HIV omwe ndi tsogolo la dziko lino. Everest Ching'ambe, MBC, Blantyre. Anthu odziwa bwino kutolera misonkho pakatundu olowa mdziko muno ali ndi kuthekera pothandiza boma kukweza chuma cha dziko lino. Mmodzi mwa akuluakulu a nthambi ya boma yotolera misonkho ya MRA, Queen Nkhata, ndi wanena izi pamwambo opereka masatifiketi kwa ophunzira 145 amene amaliza maphunziro awo azotolera misonkho pa sukulu ya ukachenjede ya Mobas. Programu iyi ndiyofunika kwambiri chifukwa kuti ikumpanga wina wache amene samafuna kupereka msonkho moyenerera popereka information olakwika ku MRA popanga kriye katundu ndiye zikumpangisa amene kuti asinthe ndesi zocheza. Ndiye komabe ngati ifeyo a MRA tinachikhulupirira kuti pakhala kusintha ndithu chifukwa chakuti akamaphunzira munthu amasintha. Pomafika pano tikhoza kunenera umboni ngati MRA kuti pali kusintha kwakukulu chifukwa kuti mbuyomu timapatsa tingati makwelezi muchizungu kapena kuti kukana information imene amatipatsa zinali zambiri, koma panopa titatulutsako anthu ngati awawa 145 lelolo kufikira lero tikuona kusintha kunena kuti zija zoti tikuabweza kuti mwalakwitsa zija zamba kuchepa. Ananena apo wina wacho une kuti zatsika ndi 52% ndesi zochezayi. Mawu awo mmodzi mwa akuluakulu a Mobas, Rabia Hanif, anati sukuluyi yachilimika kubweretsa maphunziro ogwirizana ndi luso limene likusowekera malo a ntchito osiyanasiyana. Chimene ndinganeni nchonena kuti kuthekera kokonza programu iyi kuyambira pachiyambi ngati kuipanga develop tili nako ngati mwathu, komanso tili ndi ubale ndi MRA amene timalumikizana nawo. So kupanga programu imene iyi kuti kuipanga design zimene zozo nzoti ifeyo aini yake ife tikhoza kukwanisa. Komanso kupanga kupita chitsogolo tikuyang'ananso ndi poti zinthu zimasintha. Kukakhala kwayeneka kuti programu iyi tipange review kuthekeranso tili nako. Mobas ndi university imene imayankha mayankho kapena imafuna kupanga address zofuna zakunja ukoko. So MRA inatipanga approach ndikutifotokozera pamene akuona kuti pali kuperewera kunjako in terms of customs clearing. Ndi atafika ndife tinakhala nawo pasi nkupanga develop programu imene ikuyankha zimene akufuna iwowo mwachidule ifeyo timayankha chimene client amene ali customer kunjako akufuna. Ndipo munkhani za masewero timu ya Silver Strikers yakhala katswiri ya mpikisano wa TNM wa chaka chino kutsatira kugonjetsa timu ya Mighty Mukuru Wanderers ndi chigoli chimodzi kwa du pa bwalo la Kamuzu. Amin Musa ali ndi ripoti. Mu masewero wa timu ya Silver imangofuna point imodzi kuti ivale ufumu wa chaka chino, ndipo mchigawo choyamba timu ya Wanderers inasewera bwino kwambiri koma sinapeze chigoli. Mchigawo chachiwiri timu ya Silver inamwetsa chigoli chokhacho cha masewerowa kudzera mwa McDonald Lamek. Silver yomwe yatsala masewero okwana awiri ili ma point okwana 64 pomwe Wanderers ili ma point okwana 54 ndipo singafikire mulingo wa Silver ngati itapambana masewero ake awiri. Silver tsopano yatenga ukatswiriwo ka 9 ndipo Bullets yatenga ka 17 pomwe Wanderers yatenga ka 6. Mphunzitsi wa timu ya Silver Strikers Peter Mponda anasaina mgwirizano wa chaka chimodzi omwe ukutha mwezi wa Mawa. Silver ilandira ndalama zokwana 100 miliyoni kwacha pokhala katswiri wa chaka chino. Timuyi inatenga ukatswiri komaliza mchaka cha 2013. Amin Musa, MBC Sport, Blantyre. Ndipo pomaliza nkhanizi nainso mitu yake. President Dr. Lazarus Chakwera komanso Madam Monica Chakwera alembetsa mukaundula wa voti wa chisankho cha chaka chamawa.
mfumu ya mzinda wa Lilongwe yapempha anthu okhala kumeneko kuti apitirize kukhala mwabata ndi kulolerana, ndipo dziko la Malawi akuti likuchita bwino pokwaniritsa ndondomeko zothandiza kulimbana ndi AIDS. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Romeo Umali, mwakoma nonse. Sabara ino mu program